Caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pa Pathian min thangṭhat um ko seh. Tuzing ka van thawh cu Pu Hrang Nawl i a chimmi ka thei ngai. Pu Hrang Nawl khi Tongva tiva khin palik nih an dawi i a zam le Kawlrawn va pha dengmang ah khin cakei a hmuh le cakei ka hmuh bak in kan hna ngam le kai di na ti ti. Zei ruangah ti cun cakei a um ahcun ka pawngkam ah ral an um ti lo ti kha kai fian caah khan hnangam tein kai din le kai hngilh a ti in ti. Cu ve bantukin tuzing cu ka hong thawh le ka van zoh ciammam cu aw Pathian nih hin a kan khamhnak hi timi khi kai fiang chin lengmang. Zeicahtiah sanaw ka hmuh le sanaw ka zoh le ka kut in sanaw khuat le ka tong le hnawm pakhat hmanh um lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih na sualnak cu sen tuk hmanh sen selaw horha bantuk in ka ran tala timi khi a si ngai tak hi te pakhat hmanh zong hnawm lo a nak mi te zong pakhat hmanh um lo hi te timi khi ka hmuh i tu tuzing ka thawh ka cu lunglawmhnak ka khat nanmah zong nan khat cio lai ti kha ka zumh. Tu chun hi minung tampi kan ra rua lai kan ti i kan ra kho setsai hna lo sihmanhseh online in tampi nih a kan zoh ko lai ti cu ruahchannak kan ngei. Tuchun kan i pum hi a sunglawi khun zeicahtiah cun 2020 chungah Pathian nih lam a kan hruai kan nunnak cu a him sihmanhseh pum kho lawng kan um le atu pumhnak kan van ot ni a si tikah hin aho paoh nan lawm cio la timi te khi zumhnak ka nei. Cucaah cun tuchun ni hi ni sunglawi tuk si. Cucaah cun i lawm hna usih, laam hna usih, i nuam ko hna usih timi te hi a hmasa ah sawm kan van duh hna. Aho kan si cio paoh ah hin kan nunnak hohmanh ai uk khomi kan um lo. Biakinn kan phanh ruangah hin nan zaw maw tiah hong kan ti hna selaw ahohmanh nih biakinn phanh ruangah kan zaw timi ahohmanh a chimmi kan um hnga lo. Asinain biakinn panh hi kan ṭih ngai hawi. Zei ruang sa kan ṭih hnga ti timi cu kanmah pumpak cungah a um. Cucaah cun kan nunnak ah hin thlacam deuh kan hau, zumhnak fek deuh kan hau ti cu ruat cio ko hna usih timi te kha online chungah kan zohmi inn i ummi zong nih ruat ko hna usih timi te kha van chim ta ka duh. Biakinn hi panh ko hna usih. Biakinn ah hin lawmhnak a um cem ko. Cucaah cun biakinn panh hi hmaizarh la cun minung tampi phan kho ding in nan zapi te online ah kan zohtu ECBC member vialte a lang in Bawi Khrih min kan sawm ko hna timi te kha hramthawknak ah van chim ta ka duh. Tuchun hi zengtala aho kan si cio cio poah khan ka bulletin ning te khan zulh khawh kan van i zuam hna lai i tang ummi zong nih khan bulletin te khan zulh khawh van i zuam hna silaw thawngthanh ta ka van duhmi cu tuchun i pray and worship kha a um lai i hramthawk thlacam khawh khan a si te lai timi te kha van chim ta ka duh. Hramthawk thlacamtu kha cungah hong kai law cathiang ka rel lai mi cun kan caan ka ot ko hna lai. Cathiang kan rel lai. Nawl kan pekmi hna cu mah hi pei a si ko cu. Ka bia nan ngaih ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai. Cun khuaawng pem nan duh ahcun ka nawlbia kha zul hna u, kan ti. Van i zuangmi vaca nih khin anmah an kai caan te kha an hngalh i ṭhuro le laiphidit le langta hna nih anmah le an kir caan te kha an hngalh ko. Sihmanhsehlaw ka mi hna nih cun ka phunglam kha an hngal lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thangṭhatnak pek piak ko seh. Atu cu thlacamnak caan si rih lai. Jehovah a nungmi kan Pathian, ka Pa, a zungzal in min thiang thangṭhat in um ko seh. Ka Pa, hi vawlei cungah ka Pa na pennak tlunter cang ko. Pumpak a rami kan dihlak ah siseh, hika hin ai telmi online chungah a rami dihlak, pumsarvit chung i ai telmi dihlak pumpak pakhat cio kan nunnak ah Bawipa na pennak tlunter ka cang ko. Ka Pa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa na hmaika kan tlin tlakmi pakhat hmanh um lo. Sualnak he ṭhatlonak hi kan khat sihmanhsehlaw ka Pa na dawtnak vel a ngan tuk hringhran i hi ti bantuk in tuzing caan zongah kan Khrihfabu hna hmunkhat tiah nangmah thangṭhat khonak caan ṭha na kan serpiak hi ka Pa sunglawi tuk kan i lawm i na min kan thangṭhat ko. Ka Pa tuchun caan nangmah kan thangṭhatnak vialte ah ka Pa nangmah nih kan telpi law kan nunnak hin nangmah sunparnak ca van hmang law ka Pa kan aw kan zai kan zeizong vialte he ka Pa nangmah sunparnak ca van hmang law kan nunnak in ka Pa nangmah le nangmah kha van na thangṭhat lila ko tiah zaangfah kan nawl ko. Tuchun caan kan hmanmi vialte na thawngṭha kan ngeih laimi zongah ka Pa a ngaitu kan dihlak siseh a chimtu. caah siseh ka pa kan nunnak ah sullam ngeimi si i a chimtu zong nih na bia kha a bia ning tein ka pa a chim i a nunnak dihlak in na sunparnak a langhter khotu si khawh nakhnga zong a ca hrangah thla ka cam ko. Bawipa nangmah tel lo cu kan nunnak hi pakpalawng menmen si. Na cungah hin kan i lawm tuk hringhran kan ca hrangah na ṭha tuk hringhran. Tuchung kan caan kan zeizong vialte hi ka pa nangmah telpinak kan herh i nangmah nih kan telpi hram ko. Kan nunnak dihlak kan zeizong vialte hi nangmah sunparnak ca siter ko. Na kan umpi zungzal ca kan i lawm i na min kan thangṭhat. Na min ah lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Praise and worship hruaitu kha hmai a rak kai lon dihlak in. Tuchun caan hi kan van tlawm ngai a ruang cu nizan ah kan theih bantukin kan Khrihfabu chungah nupi a kan ṭhitpiakmi hna an um caah khua le kalmi hna an um i kan van tling lo ngai ruahzia kha vang kan thiam ti kha kan nawl hna. Atu cu kan dihlak in kan dir hna lai i kan dihlak in Bawipa kha kan thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Murhu hna kan hu pah caah khan thangpi in Bawipa tuchun caan ah thangṭhat hna si ti kha kan van sawm hna. Kan nunnak dihlak kan aw dihlak in thangṭhat ding kan sawm hna. Van Zion fanu fapa rual hna tho si Bawipa thangṭhat u si kan thazaang dihlak chuah in lam u si kan Pathian thangṭhat i a ṭhami kan Pathian thangṭhat i a nuammi thangṭhat tlak Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cungnung bik bawi sang chin ah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu thang chin u si kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biaceih bawi ngan bik kan dam kan luatnak bawi cu thangṭhat u kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik thangṭhat tlak Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cungnung bik bawi sang chin ah rawh u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lar chin u si kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si. Cheu nih thangṭhat tu lo hmanhseh. Mi cheu nih thangṭhat tu lo hmanhseh kan nih cu kan thangṭhat chinchin lai van Zion latar sai kan lam lai kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cungnung bik bawi sang chin ah rawl u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu ral chin u si kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si. Sang chin ah sang chin ah rawl u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu ral chin u si kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si. Tiva pa kan um nunnak tinung Pathian Pathian lim zai aw na luang i Lele van ral i a cang ciami van ral i a cang ciami remnak sumili a kan tuah Eden thar ah kan hruai e. Hallelujah. Israel hna innka cung i tu thisen. Faro ralkap hna an phil dih i rili ralkap lei ah kan hruai. Mi ruat kan si thisen thawngin. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van in ah. Kan Zion biapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei i zaangfahnak tu ten hmai ah kan hruai. Sal luatnak thar khi nan tum ve. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van in ah. Kan Zion khuapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei i zaangfahnak ṭhutden hmai ah kan hruai. Sal luatnak dar khi an tum ve. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van in ah. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van in ah. Atu cu donghnak bik ah ka thup law ka thlet na thladem tangah timi kha kan dihlak in kan sa ṭhi ṭhan lai. siangpahrang ka Bawipa na na si kan hngalh. Li a humi tetla hmanhseh nang he ka zuang lai ti le chungah ka pa ti rian cu Bawi siangpahrang ka Bawipa na na si kan hngalh ka Bawipa na na si kan hngalh. A zungzal in ka Pathian cu thangṭhat si ko seh. Thawngthanhnak tein kan caan kan van peh ta rih hna lai i a hmasa bik ah COVID-19 zawtnak ruangah zeimaw can biakinn kan khar, online service kan hmang, kan khar ṭhan, online service kan hmang ṭhan. Sihmanhsehlaw nihin ah caan sau nawn kan kal tikah zawtnak zong a thiang lo nain thonghnih le kum 20 le kum kha January thla a dihnak ni ah zapi van i pumh khawmh khawh dingin sikan nei te van i pumh khawh dingin biakinn van on khawhnak le amah thangṭhatnak caan ṭha sunglawi Bawipa nih a kan pek caah hi caan ṭha sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan ruah ning cun nan chuak lo nain a chuakmi minung zeimawzat nan hong chuak i a chuak khomi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tutan zarh ah kan tam lo hmanh ah hmai zarh ah cun kan tam deuh ko hna lai. Online a kan telpitu nan cung zongah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Pathian nih kan veng seh. Zawtnak cu a kum in kan kal i Pathian nih a kan ven i Khrihfabu kan nunnak pakhat hmanh tlawttlau lo tein a kan ven. Kan zaw hna, kan fak ko hna nain sizung phan hau in hohmanh um lo tein inn ah kan i thlop hna i Pathian nih damnak a kan pek. A cheukhat cu nihin tiang kan dam ko. Kan senior pastor bel cu sizung ah ei ti amah zong a dam deuh ve. Hi kan i pum ruangah hin Pathian nih kan huppheng hram seh, thla cam ko hna usih. Kan i pumnak ruangah kan ralchia hlah seh, huppheng ko tu Bawipa si ko ti ruat hna usih law hmai zarh cu hinak tam deuh zong in biakinn phanh khawh i zuam ko hna usih ti te kha ka van in sawm ta hna. Kan otnak ni te ah worship lei zong khualtlawngmi hna an um tikah tlamtling nan dir khawh lo zongah mino zeimawzat nih nan van bawmh hna. Music media worship nih sunglawi tein thatho tein nan van kan hruai khawh caah kan i lawm tuk hringhran ti te kha van chim kan duh. A kan hruaitu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Ruahlopi in zawtnak fahnak lio sinain mi thar hna kan ngei i kan i lawm taktak. Anmah cu pum kan van sawm hna nain an i pum kho deuh rih rua lo tiah ka ruah ka hmu hna lo. John nu le pa kan ti an pa cu Bawi Cung Lian a si i an pa hi Vantlang khuami si. An nu hi Pumlen khuami Kawlram lei ah Lepanchong ah a ṭhangmi si i Richard nu he khan khuakhat kan si hawikom te kan si ti cutluk cun ai thei hngalmi te khi an si. Illinois Mulin in a rami an si hika van i ṭhialmi. Remrem a u nu Estra a pasal Aceu kan timi i a far si an nu cu ka hika hin an pu te zong a um caah khan an pu nih hika hin rian te zong a ṭha ko dawkaw Khrihfabu zong kan i nuam ngai ve ti kha ti tik hna ah hika te hin kan sinah an rat ve tikah kan i lawm tuk hringhran. Thla zong campiak cio hna usih. Innpa chakthlang nih bawmh an herhnak zawn a um ahcun bawmh khawh cio zuam hna usih ti zong kan sawm hna. An rat rih lo caah don cu kan dong rih hna lai lo. Hika hin biakinn an phak khawh tik thlacamh lai ah an phak tikah welcome nak te cu kan tuah ṭhan te hna lai ti te zong van chim ka duh i nizan ah hika hin assistant pastor hruainak in an inn te ah lennak le thlacamnak te zong kan va nei kho. Hi bantukin khua caan lio ah kan sin te an rat tikah kan i lawm tuk. Hika hin an kawl hawlnak zongah an hlawhtlin i lei thluachuah van thluachuah an hmuhnak hmun ah a can ve nak hnga thla campiak cio hna usih ti zong kha ka van in sawm hna. Kan hnu zarh hmasa EC meeting kan ngei kho. EC meeting ah Tukum cu kan duh ning in cawlcanghnak a phunphun a um lo um khawh lo zongah tiin biachahnak zeimawzat te kan tuah khawhmi he pehtlai in zei si hmanh ah Pathian nih a kan dawt i zawtnak fahnak kum sihmanhseh ECBC Central zong tlamtling tein kan lemi tawh an kan pek cang tikah hin Chiat ni ṭhat ni thaizing kiptu ah kan tong lai lo ti awk a ṭha lo. Cucaah cun a luhnak taktak cu tuah awk ṭha rih lo cu teh zawtnak zong a thiang rih lo. Senior pastor zong a dam rih lo caah bi tein thlacamnak tal nei u si law ti kha EC nih an ruah i nizan ah khan upa mi tlawmte le a cheukhat cu kan in sawm khawh deuh lomi hna phone kan in chawnh khawh lomi hna zong nan um. A cheukhat kan in sawmmi hna a ra kho lo zong nan um i a ra khomi zong nan um. Cuti vial cun kan central hman khawhnak ding ca thlacamnak bite zong kan tuah khawh caah khan kan i lawm tuk ti te kha hika hmun hin van in thanh ta hna kan van duh. Ei a mak ngaimi cu hika sanctuary kan luh kha October ni 28 a si i kha kum ah sano tlak ai thok ni bak te si i hika a satu pa Brett kan timi hika construction manager nih khan very good sign a si ti thluachuah nan hmu lai ti phun khi si ve nan biakinn on ni bak ah sano tla ti khi si a hei kan lawmhpi ngai ve ei nizan sunglawi ngai cun kan lut kho lo nain thlacamnak bite kan tuah i a zan bak ah siseh tuzing ah biakinn zapi pum ding in kan on zing ah siseh sano chah taktak in a tlak tikah khin very good sign si kan i lawm ngai te ti kha van chim ka duh. Ei a hi bantuk sano lak zong ah santar lo tein a rami nan cung zong ah a hlei in kan i lawm ti kha tuzing te zong ah hin van chim kan duh. EC meeting ah EC nih zei si hmanh ah chian i ṭhat ni kong lawng si loin ai lim ko tikah kan fa kan nau le lentecelh zong an duh kho men dakaw lentecelhnak te zong kan tuah piak tik hna ti kha an ruah i lentecelhnak he sport lei he pehtlai in kan nih upa zeihmanh kan thei lo caah tiin ECBOF a kan mino sinah khan sport lei kap he pehtlai in ṭawan kan pek hna i cu ahcun a kan hruaitu bik cu ECBOF kan chairman a si lai i anmah nih hruaitu tete kha a ṭha an ti bik ning khan an tuah i cu he pehtlai in a ra laimi Saturday ah rinni ah hin hika hmun ah lente celh ai duhmi cu a membership tuah khawh register tuah khawh si lai i lente zong ai celh khomi cu kan i celh pah hna lai ti kha a kan hruaitu nih thawng an in thanh hna ti kha hika hmun in van chim kan van duh. Kan chimmi pin lengah ṭha deuh in theih nan duh ahcun ECBYF chairman kha nan chon lai i nan hal duhmi paoh hal khawh si lai ti te kha hika hmun te hin van thanh piak kan duh. A ra laimi Sunday pumh dih tikah kum khat ah voi khat ah kan hman tawnmi general meeting a si lai caah khan aho paoh kha innkhat pakhat tal cu nan rak chuahnak lai Pathian min tein kan in sawm hna. A biapi ngaingai te zapi aw-an kan neih khawhnak cu general meeting ah hin si. Khrihfabu kan dawt cio a langhnak cu meeting ah kan i tel khawh kha a si. Thawh le bur tete zong um lai, cawlcanghnak tete ah na ruahnak ka ruahnak kha kan chim ve hna lai. A tam bik tu kha kan i hrawm hna lai. Rak ra cio ding in Pathian min in kan in sawm hna. Kan senior a dam lonak he pehtlai in Reverend Dr. Van Thong Lian, CBC USA Mission Director zong amah ka hong zoh ti can te ah hmaizarh hi a kan tlawng ding si. Rinni in a rat lai le Sunday ah a lang in a rat lai kan thei lo. Hika hin hmaizarh cu amah nih thawngṭha zong a kan chimh te lai. E, sizung ah cun zoh awk a ṭha lo. Hana nu he zong kan i chawn i sizung ah va zoh awk a ṭhat rih lo caah an inn te tu ah hika hin kan vice chairman hna nih a va zul lai i thlacamnak kha va neih te lai ti kha kan ti. Hana nu zong kan i chawn i caan saupi zong le nang ah ko rak kan leng ko selaw thla rak kan cam piak ko seh ti kha a ti i kan senior pastor zoh ding in mission director a kan tlawng ding si ti kha van in thanh ta hna kan duh. Thlacam piak ding kan senior pastor cu hika hin kan vice chairman i thawng a kan thanhmi bantuk te kha si ko nain a thei tling deuh lomi nan um sual ah Hana nu sinin tuzing ah thawng kan van lak ning zong ah a ṭhangcho lam a ṭhangcho ngaingai mi lam cu si a dam ngaingai. E phone te a van hlam i Viber a van tawng ti tikah khan a van ṭhu kho i a van tawng kho ti cun van ruat tuk duh hlah u, a ṭhan cu a ṭhangcho taktak. E a zei si hmanh ah tlawmpal te a lung hong fim tikah khan Viber te khan a chung le kha van pehtlaih e text message tal ka ṭial kho hnga ma tlang hnih khat tal ti kha a van i ṭhet i tlang hnih tlang thum a ṭial tikah a kut zong nih ti kho deuh rih lo a tha kha thir tikah a mit zong nih tlamtling a ti khawh deuh lo tikah khan a van tawng kho thai lo phone kha asinain a chungle he i pehtlaihnak ding i chawnhnak ding ahcun a thazaang ve a hong ṭhawng ngai ko a hong dam ngai ko ti kha van in thanh hna kan duh a dam hrimhrim ko lai i oxygen kha an phoih si loin oxygen tha kha an ṭhumh i amah tein van cawlcanghter kha nizan tihni ah nazi pahnih nizan ah nazi pakhat hrawng in an van ṭhet i a tha a dit deuh tikah khan a lungtur tu cu a kai deuh. A lungtur kha tihni hrawng ah cun 82 hrawnghrang a simi kha tuzing ah cun 110 hrawng ah hong kai i a tha a dit caah khan a lungtur kaimi si i amah cu a dam lei lam cu a panh thluahmah ko ti kha tuzing ah kan van in thanh khawh tawk hna si ti kha van chim ka duh i dam a dam a tuan i kan sin te ah kan pumpi thawngṭha zong a kan chimh khawhnak ding ah khan fakpi in thla campiak ko hna usih ti zong kha kan sawm hna. Kan in theih lomi hna zawfak dam lo nan dihlak ca zongah thla kan in campiak peng hna i thla zong cam peng ko hna usih. A dammi kan ca zongah hin cam a hau, cam ko hna usih. A hlei in tuzing ah hin van chim zong khi khatlei kam ah a nuamh lonak tete a um, sinain a herh konak tete khi a um. Thongtla kan neihmi hna ca zongah khin kan cam awk a si. A hlei in kan u Bawi Biak pa hna cu Covid zawtnak nih khan a phak ve thonginn chungah. Thonginn chung si Covid zawtnak nih phak si quarantine an chiah ve hna. A muinak ah an chiah hna. Rawl an ei kho ti lo, thonginn ah rawl khim lo si. Cu dirhmun ah cun a um nain Pathian nih a dawt, thla a cam, thla nan campiak ve i atu cu damnak a hmu cang ti kha amah zong nih thla an ka campiak cionak thawng te Khrihfabu nih nan ka dawtnak thawng in ka dam. Caan ṭha na neih ahcun thlacam zong rak ka cahpiak te rih, lawmhnak te zong rak ka chimpiak ti caah khan kan lung zong a ṭha pah lo nain tuzing te ah hin kan van chimnak si ti kha van chim ka duh. A cheukhat dawtu tete nih nan va veh khawh lo zongah amu ama te nan kuatmi cung zongah lawmhnak a van chim i thla a campiaktu nan dihlak cung zongah kai lawm tuk ti kha a chim. Thla zong rak ka ciampiak peng ko hna seh ti kha a van in cah hna ti zong kha van chim ka duh i Joseph siseh pa hlei siseh Bawi Biak pa ca siseh thla campiak ko hna usih ti kha ka van in sawm hna. Pum a dih tikah hlacawn kha kan peh ṭhan hna lai. Aho paoh hlacawnnak ah khan min thimmi tete kha cu tel khawh i zuam hna usih ti zong kha ka van in sawm hna. CYO cabawm tete nizan ah an kan phawt cio. CYO puai kha 75% cu tuah ding an i tim ko caah khan dirkamh le bawmh khawh zuam cio hna usih. Kan neih hlei si loin kan si khawh tawk te kan khua bak ah puai ding a si tikah khan kan CYO mino kha dirkamh bawmh an hau ko ti kha ruat bu tein bawm cio hna usih ti kha ka van in sawm hna. Zarhkhat hmai zarh zong dam le lawm tein kan phak hna i sunglawi tein tunak in minung tam deuh zong biakinn kan phanh khawhnak dingah zarhkhat chung Khrihfabu nan dihlak nan nunnak Bawipa nih lam in hruai ko hna seh. Tuchun ah a rami nan dihlak online a kan telpi nan dihlak cungah Bawipa nih nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zapi tein kan dir hna lai. Sual mui lakah na mi vialte kha an tang ceunak kha run thlah tuah. Khamhnak an herh nain an kaltak dih cang. Khamhnak chung au ṭhan hna. Maw Pathian, sual a kan thlahpiaktu, khuazakip mi au hna law, na hmaiah kun cio ko hna sehlaw, zungzal hla thangṭhat awkah na phungchimtu nih an halpiak hna nak kha run ngai law bawm tuah hna. An sual hremnak chungin an luat khawh nakhnga. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Aa thuk bikmi muihnak horkuang chung le harnak tilian zong tan ko hmanh ning. Ka ṭih lai lo, ka zaam lai lo, Jesuh ka pawng fiang tein ka hngalh caah. Thinphannak le launak vialte Jesuh hmaiah cun an ṭhian dih hna lai. Lungdai hnangamnak nun in kan khat lai. Teitu sinak nur hrawm in kan leng lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu kul caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Kan nunnak lamthluan ah zawtfahnak le thihnak zong hi kan ton ko hna lai. Hrial awk ṭha lo kan ton hrim lai. Vawlei nih chuahpimi harnak an si ee. Vawlei nih hin harnak an pek lai. Hmanhseh Jesuh nih ka tei cang a ti. Kan teinak kan Bawi Jesuh hmai ah cun sual ṭhawnnak vialte zong an lo dih lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu kul caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na umpi caah na ṭhiangṭhu le tempo nih ka hna a ngamter. Sunghnak kan tonmi le ṭahnak hna nih Bawipa bochan zia kan thiamter. siamtu cu Bawipa nih cun a bawmh zungzal tawn hna. Sifak le nautami hna zong khi a tungmer i cawisangtu a si. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi dawtnak nih ka nun cu kulh ca him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi ca na ṭhiangṭhunh le tembo nih ka hna a ngamter. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu kulh ca him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi ca na ṭhiangṭhunh le tembo nih ka hna a ngamter. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi ca na ṭhiangṭhunh le tembo nih ka hna a ngamter. Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mah hin kan hong phan ah hin pa pawl he na um kan ṭhangcho, nu pawl he hlasak an ṭhangcho. Nu nih hin an rak kan tei hrimhrim ko. Nan thiam kho taktak seh, kan cungah kan lawm taktak Bawipa nih nan hla thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Atu cu chawcha thlacamnak caan si lai. Chawcha thlacamtu ka cungah hong kai law cathiang ka rel ta lai. Rungrul le carik nih an ei khawh i mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le carik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw va khong u, zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thangṭhatnak pek piak ko seh. Hika te van chim ta ka duhmi cu Pathian sinah chaw kan pek lo ahcun Pathian kha kan lung ah um lo ti kha Bible ca nih a kan fial ko. Cucaah cun chaw kan pek hi Pathian duhmi si. Pathian ah kan um ti khi a tette si. Cucaah cun aho kan si zong ah khan online lawng pum kha za lo chaw kha kan pek hrimhrim kha Pathian nih a kan fialmi si. Pathian nih chaw kha amah ta si ko ca khan amah ta kha pe ding in Jesuh Khrih min kan sawm na petu nan zate cung kan i lawm. Bawipa nih thangṭhatnak pek piak ko hna seh. Atu cu chaw ta thlacamnak caan si rih lai. Thla kan cam lai. Hallelujah. Hallelujah. Zeizong vialte a sersiamtu ka Pa na min thangṭha ko seh. Tuzing caan ah ka Pathian Bawipa na dawtmi fanu fapa hna hi thi le launak chung le zawtfah hrirai ṭhalo vialte chungin luatnak na kan pek i atu caan zongah ka Pa kan nunnak hi nangmah thangṭhat kho dingin hi hmun ah kan phaktertu ka Pa na min thiang thangṭhat in um seh. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Dawtu ka Pathian vawlei hi kan hmunhma a si lo i kan khualtlawnnak ram a si bantukin Bawipa zumtu fale vialte nih hin kan khualtlawnnak ram hi kan tlaihchan lo i ka Pathian Bawipa kan thinlung dihlak cu nangmah sinah kan chiah khawh nakhnga ca dingah hi hmun i a rami fanu fapa vialte si hna seh online in ka Pathian Bawipa a rak i pummi vialte na fanu na fapa sinah na thluachuahnak tlung hram ko seh. Dawtu ka Pathian Bawipa tuahsernak le Bawipa zumnak le tuahsernak cu hmun khat ti an luangṭi tiah na cathiang ah kan hmuh bantukin tuzing caan ah Bawipa kan phu kan tawk lo pi tiangin damnak na kan pek i kan tuahser khawhnak cu Bawipa hi chaw le va te hi Bawipa nangmah sinah hin kan rak apmi a si i maw ka Pathian Bawipa hawlsaknak dingah siseh cheuhra cheukhat in siseh mission caah tiin Bawipa pechantu fanu fapa vialte hna hi ka pa nifatin te nangmah nih damnak na pek hna i ṭuan khawhnak kawl hawl khawhnak na pek hna i an kut lan ke ah ṭhawnnak na pek i mit ah ṭhawnnak na pek hna i company phun kipa ka pa phu le tawk lo dia tiangin ka pa nangmah nih dir khawhnak caan ṭha na pek hna caah ka pa kan i lawm. thluachuahnak vialte na ta si hram ko hna seh. Tuzing caan ah hin kha kan hmuhmi chaw le va te kha nangmah kan in zumhnak thawngin ka Pa hi chaw le va te hi na sinah kan rak ap i a ṭha na ti ning ka Pa nangmah nih kan zaangfah le kan cohlan piak law dawtu ka Pathian cheuhra cheukhat hi nangmah ta a si bantuk in tuzing caan ah ka Pa kan ti khawh tawk Cion cheuhra cheukhat hi kan rak put i maw ka pa nunnak hi a sunlawinak le thlumalnak cu ka pa kan nangmah sinin kan hmuhmi chaw le va hi nangmah sinah a rak kir ṭhanmi a si i pechantu fanu fapa vialte sin ah na thluachuahnak tlung hram seh law na ngandamnak hi tlung hram seh law pek khawhnak thinlung thazaang ṭhawnnak ruahnak ṭha zong hi Bawipa tlunter hram ko sawh ti zaangfah kan nawl. Na dawtnak he thuk in a sang tuk hringhran i tuzing caan ah hin ka pa kan i ruah lo pi tiang in hi hmunhma zongah minung Bawipa cheu thum chuah cheu hnih zong si u si cheu thum chuah cheu khat zong si hram ko seh. Dawtu ka Pathian hi vialte minung hi na zaangfah i na dawt lo a si ahcun ka pa hi hmun hi a phan khomi minung hohmanh kan um lo ti hi kan i fian tikah ka pa kan nunnak tiang zong in siseh kan chaw le kan va zong in siseh ka pa na hmaika hin kan ra i kan thinlung dihlak le kan chawva hi Bawipa nangmah kut chungah hin kan in chan. Kan i lawm tuk ti chim bu in thinak a tho ṭhan i Nazareth khua na fapa Jesuh min in lunglawm tein thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Thlan ti le zaangba in nunnak rian kan ṭuan ko nain kan ei khim tirawl hmanh kan hmu lo. Lungsivang thinphang in khuasak tintu kan ruat nain hnangam nih a um kho lo. Zeiruang ko ah hen a si? U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi laksawng phunkip chungin a sin lunglawm biachim kan bau ko rua. Kan ngeih ciami thil le kan ngei ṭhan laimi thil zong Bawipa kut chung chuak lawng te an si. Kan mit in hmuh khawh le kan hmuh khawh lomi thil zong Bawipa kut chuak kan si hi amah sin kir ding a si. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi laksawng phunkip chungin a sin lunglawm biachim kan bau ko. Lengak hmang i na cawm ko. Siseh nu hmeinu bang lunglawm tein pek nik hmanh na rawl cu a kar lai i mangṭam in na luat ko lai. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi laksawng phunkip chung i a sin lunglawm biachim kan bau ko rua. Zumtu kan si ṭung i zum ngamnak hmanh ngei ṭung lo, zei khi he zumtu kan si man cu. Fate hmanh a lak i a thiter lo tu Bawipa sinah na nunnak ap hmanh amah nih khua a khan lai. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi laksawng phunkip chung i a sin lunglawm biachim kan bau ko rua. Tuchun tuzan lei cu pumhruaitu chairman nih a chim bantukin thonghnih le kum 21 ah Khrihfa ECBC a voikhatnak kan i pum a si caah keimah lawng thlacam kha kai lungsi lo kai lungsi lo caah zaangfahnak tein kan za tein cam dingin ka van in sawm hna. A dir kho paoh cu zaangfahnak tein dir usih law tiah Bawi Khrih min ka van in sawm ṭhan hna. I a pakhatnak cem ah kan pum i ap hna sih tiah pakhatnak ka van in sawm hna. Vawlei ah harsatnak ram ah a ummi kan si lio ah nundamnak a kan petu Pathian nih a kan dawtnak ruat bu tein nun apnak, pum apnak kha nei hna si timi te kha ka van in sawm hna i a pahnihnak ah kanmah pumpak caah kan chungkhar caah lunglawmhnak chim hna sih. Kan senior pastor dam deuh lam a hruaitu Pathian sinah lunglawmhnak chim hna usih. COVID-19 vaccine sernak ding caah thla kan cam lengmang mi an sernak caah lunglawmhnak chim hna sih. Kan hawl nganpi kan limi luhnak ding hmanh ni zan ah kan tuah cangmi kongah lunglawmhnak bia chim hna sih ti te kha sawm zong ka van in duh hna. A hleice in Khrihfabu a dam lomi a biapi in kan senior pastor caah fak tak in thla cam hna sih. A kut a thlir khomi ki thlir sih. Cuticun kan sining dihlak tein na pawng na kam ah aho um ti kha ruat loin Thiang Thlarau kha kan sawm hna lai i a donghnak tu ka tuah te lai ti te kha chim ka van duh i Cathiang ka rel lai i kan nih thlacamnak timi kha piano nih a van kan hruai lai i cutin kan serem ning tein thla cam dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. An donnak bang ka si ve ko. Um sertu na si, kei tla ka si. Thlacam in nangmah. Bawipa kan Pathian lam ṭha na kan hruai na kan kilven i atu caan ah atu caan thengte ah Maw Bawipa nangmah nih na biakinn thiang ah lam ṭha na kan hruai i na sinah thlacam khonak ding caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na cungah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Maw Bawipa atu caan ah na hmai kun in thla kan cam tik zongah Thiang Thlarau nai tel lo a si ahcun Maw Bawipa pakpalawng men a si lai caah Maw Bawipa kan thlacamnak zong kan telpi ṭhan law Maw Bawipa kan in auhnak hi kan ngaihpiak ṭhan law Maw kan biakmi kan Pathian nung cuticun kan sinah hong i tlong leng ṭhan law Hi na fanu na fapa hna nih kan in halnak vialte ah a hram in na lai in dongh tiang nangmah nih kan umpi ṭhan ko rawh seh tiah na zaangfahnak nawl in thla kan cam. Maw Bawipa kan biakmi kan Pathian nung atu caan ah hmasa bik ah kan nunnak kan in ap ṭhan ko. Damnak na kan pek i thlaw na kan chuah i Maw Bawipa kan biakmi kan Pathian nung atu caan ah mithi mi chungin Maw Bawipa damnak na kan pek i Maw Bawipa zawmi chung damnak na kan pek i Maw Bawipa kan biakmi kan Pathian harsatnak a tongmi chungin lunglawmhnak na kan pek i tuzing ah caan sunglawi caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran na min thiang tak na si ko seh. Maw Bawipa santlai lo a nunnak ka nunnak te hi Maw Bawipa nangmah nih ka cohlang ṭhan ko. Khrihfabu ca Maw Bawipa thlacam ning ka si tikah hin Maw Bawipa keimah tlamtlinnak ka nei lo i Maw Bawipa nangmah na Thiang Thlarau tu kha van i phuang ṭhan ko rih sawh tiah na zaangfahnak nawn thla kan cam. Sunparnak lianngannak vialte cu na ta si ko seh tiah thla kan cam a si. Maw Bawipa kan biakmi kan Pathian kan Khrihfabu na kan dawt caah kan i lawm tuk hringhran. Maw Bawipa ni ni caan tiang he na dirhmi Khrihfabu he atung avang in Bawipa na tlaih zungzal le fek ṭhum in a hruaitu na si caah na min thiangter si ko seh. Maw Bawipa hi Khrihfabu pi na kut thiang kan ap ṭhan ko. Nangmah nih hruai ṭhan, a lu ah si zungzal ṭhan law maw kan biakmi kan Pathian nung hi a chungah ummi member vialte hna nih ngakchia bik nupa bik hna nih maw Bawipa na Thiang Thlarau kha kan tinco cio i nangmah sin in rak rami hnangam daihnak kha kan hmuh cio khawh na ding sa aw Bawipa kan biakmi ka Pathian thlaw kan chuah ṭhan ko tiah zaangfah nawn thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian nung minung nih kan duhmi si loin minung nih kan ruahmi si loin maw Bawipa kan biakmi nangmah na duhning tun kar kan hlan khawh na ding sa aw Thiang Thlarau a kan kilvengtu a kan zohkhenhtu nang hong si zungzal ṭhan ko. Ni caan tiang lam ṭhan na kan hruai bantukin hi na dawtmi Khrihfabu he maw Bawipa lei hmun an nun chung tiang maw Bawipa caan a hmun chung tiang na hruai e maw Bawipa kan biakmi ka Pathian nung nangmah na sunpar na lianhngannak ding ca a hmun zungzalmi techin fapar tiang a nguhmi na Khrihfabu a si khawhnak ding ca Thiang Thlarau maw Bawipa bawm hal in thla kan cam a si. Maw Bawipa zumtu na fanu na fapa vialte hna hi maw Bawipa na sunparnak na lianhngannak ding ca kan langh khawh cionak ding ca lam ṭha kan hruai ṭhan ko tiah thla kan cam. Tuzing caan ah hika hmun ah hong chuakmi si hna seh, inn lei ah ṭhu a dir in thla cammi vialte si hna seh, minung kan si bantukin vawlei si bantukin phurritmi kan um lai, mawai lungretheimi kan um lai, pumpacawn kawlhawlnak ah Bawipa a zang a bami kan um lai. Maw Bawipa vawlei nih Satan nih a ṭem a ṭawn i maw Bawipa ai phuak kho lomi zong tampi kan um lai. Sihmanhsehlaw Jesuh na min in maw Bawipa kan luat khawh cio cang i maw Bawipa kan kir lei ahcun hi nangmah sin in kan au khawh cun maw Bawipa kan biakmi kan Pathian nung maw Bawipa Satan tukforhnak vialte hrirai vialte in kan i phoih cang i maw kan biakmi kan Pathian nung nangmah sin in maw Bawipa kar kan hlan i Satan in Bawipa kan luat khawh i nangmah duhning tein na nunnak hmang khomi kan si ko na kan bawm ṭhan ko tiah thla kan cam. Tuzing caan ah Bawipa thla kan cam ṭhan. Maw Bawipa pa hlei siseh, Joseph siseh, maw Bawipa Bawi biak pa siseh, maw kan biakmi ka Pathian thonginn ah lengtu hna rak si ṭhan ko. Thinlung ruahnak hnangamnak daihnak rak pe ko hna, damnak pe hna. Maw Bawipa vawlei lei in an lung a dong lai sihmanhsehlaw lungthin ṭhawnnak nangmah na pe ṭhan hna law caan ra lo te ah ti tuk caan ṭha nangmah na pe ṭhan ko hna. Nangmah i hawikom zungzalmi na fanu na fale siter ṭhan ko hna tiah thla kan cam. Maw Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Tuing caan ah Maw Bawipa Khrihfabu caah kan hruaitu Khrihfa upa, bawipa, nupa, siasiamah, mino upa vialte, church school siasiamah vialte ca thla kan cam. Thinlung ruahnak, thlarau ṭhawnnak in nangmah nih kan thuam ṭhan ko. E na fanu na fapa vialte hna nih maw Bawipa na rian i lungtho tein kan ṭuan zungzal khawhnak ding ca le maw Bawipa kan biakmi ka Pathian nung member hna kha maw Bawipa ngandam tein a chia kho zungzal mi kan si khawhnak ding caah nangmah thlarau thuamnak kan herh caah nangmah nih kan bawm ṭhan ko tiah thla kan cam a si. Atu caan ah Bawipa kan senior zong dam deuh tein caan na manter ti thawng kan theih caah kan i lawm. Maw Bawipa hi na fapa nunnak zong na kut thiang in ṭhan ko. Damnak tlamtling kha Bawipa hmuh ṭhan i caan rau lo te kan sin zongah Bawipa a ṭhu a dir i Bawipa na thawngṭha bianung zongah kan auhpiakmi na fapa a si khawhnak ding caah senior pastor caah thla kan cam. Bawipa nupi a chungkhat vialte, unau vialte zong thinlung ruahnak, daihnak, hnangamnak nangmah lam ṭha hruai ko hna tiah thla kan cam. Kan assistant le a chungkhar vialte hna zong nangmah lila nih zohkhenh ṭhan hna, thuam ṭhan hna. Maw Bawipa, na rian thiang ṭuan an ṭuannak ah nangmah nih thawmh zungzal maw Bawi hna law, maw kan biakmi kan Pathian cuticun Khrihfabu zong ṭhawng chin cak chin ah kan hruai zungzal khawhnak ding caah le nangmah ca nih pumpeknak philhpiak hna hlah law, Bawipa an fale caah siseh, an chungkhar an tintuknak ah vialte ah nangmah thluachuak ko hna tiah thla kan cam. Bawipa, cu lawng si loin kan community ah Bawipa zawtnak nih a tlaihmi hna, a dam lomi Bawipa an min kan chim kho lomi an tampi ko lai. Sihmanhsehlaw an zawt an dam lonak te Bawipa ti hrai khat an dinnak le an thlopbulnak ah thluachuah ṭhan hna law caan rau lo ah Bawipa damnak tlamtling an hmu i na biakinn thiang zong a lam kho ṭhanmi fanu fapa siter ko hna tiah thla kan cam. ECBC nih kan si khawh tawk tein Bawipa na rian ṭuan can ai ah tin mission rian kan ṭuannak vialte zong ani ni caan tiang kar na kan hlanpi kan hmuh tikah kan i lawm. Hi pin le zong a hun chonak kan pe ṭhan law thlarau tlau tam chin kan tlaih khawhnak ding caah a ṭuantu na fanu fapa vialte hna na thlarau thuam ṭhan ko hna tiah thla kan cam. Bawipa a kan dawtu na si. Hi Khrihfa na dirhmi a si. Kan hawl zong sunglawi tein na kan luter caah kan i lawm. Hi kan sanctuary pi siseh, kan hawl siseh, na kut thiang kan ap ko. Maw Bawipa, hi vialte hi na kut thiang kan in ap i nangmah na sunpar na lianngan dak ding caah si ka zungkal ko seh tiah thla kan cam. Maw Bawipa, tu caan ah kan duh ning in Maw Bawipa kan in thangṭhat khawh rih lo hmanh ah hmai zarzar nawl cun Maw Bawipa kan biakmi kan Pathian a luan ciami caan bantukin hika hmun ah hin na fanu le na fapa vialte kha hmuh ṭhan kan si cang i nangmah kha sunparnak kan in pek i lunglawm tein nangmah khan thangṭhat kho ṭhan tu kan si khawhnak ding caah thla kan cam. Kan Khrihfabu chungah thinlung in re a theimi, thlarau in re a theimi, a dam le zaw lo a dam lomi vialte Maw Bawipa damnak tlamtling nangmah sin kan hmuh khawhnak ding caah na zaangfahnak lam ṭha kan hruai ṭhan ko tiah thla kan cam. Atu tiang kan i pumnak chungah zong kan na kan umpi caah kan i lawm. Na thawngṭha phuangtu ding Maw Bawipa Pu Zamang zong a hmuraka leidang nangmah nih von hmang ṭhan law Maw Bawipa kan biakmi a kan chimmi vialte ah thinlung ruahnak ṭhawnnak thlarau ṭhawnnak kan hmuh khawh cio nak ding caah Maw Bawipa na kut thiang kan ap ṭhan ko. Kan nunnak kan sining vialte na kut thiang kan ap ṭhan ko. Kan duh leng in kan in hal sualmi le kan ngaithiam ṭhan. Nangmah nih na kan dawt zungzal caah kan i lawm tuk. Hi bia vialte cu Bawipa na kut thiang kan ap ṭhan ko. Kan i lawm tuk ti lawmnak bia chim buin Jesuh nih min thiang bochan lunglawm zumhnak thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin cu kan Bawipa Pathian nih van le vawlei a rak ser i a lim i ai dinh ni amah caan i thiang a si tiin thangṭhatnak hmun a rami le online in thangṭhatnak caan a rak hmangmi vialte nan dihlak cung Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. A hmasa bik ah kan nunnak le kan sinak vialte Pathian sinah pe ta hna usih. A lianngan kan Pathian zeihmanh a si lomi minung hna cung le hi Khrihfabu cung le member vialte cung zong ah kan sualnak le kan palhnak, kan tlinlonak, kan chambaunak a ngan deuhmi na dawtnak Bawipa na hmunhter zungzal caah nihin na thawh ṭhan ni zong lunglawm thanuam tein kan phan hnga i Bawipa nihin cu Pathian ni a si. Amah thangṭhatnak ni a si ti a theimi vialte hna le Bawipa online in cu lungthin cu zuarnak cu zumhnak he a rak chuakmi vialte hna Bawipa na hmaika ah Bawipa kan sinak vialte kan rak hunpi cang i thangṭhatnak caan kan rak hmang cang hna. Bawipa Pathian atu caan zong zeizong vialte nakin a ṭhawngmi, a nungmi, a tlingmi na bia hrawm ding kan i tim ṭhan hna i nang cu thlarau na si caah thlarau le biatak in biak na herh zia le na bia hi thlarau bia a si caah thlarau nun in ngaih a herh zia le chim a herh zia Bawipa minung hna kan sin ah langhter ṭhan law na salpa hmur lakah hi nangmah nih van hmang ko. Na bia hi na bia ning in ka chim ka phuan khawh i a ngaitu vialte hna zong nih na bia ning tein an cohlan khawh nakhnga le Bawipa hi na bia ah hin zungzal kan nunnak kan chiah i fek tein kan i tlaih i hi na bia hi a tak in kan hman khawh nakhnga ding caah chimtu ngaitu kan dihlak nunnak le sinak vialte nangmah kut ah chan in khamhtu Jesuh min in thla kan cam daw kan Pathian. Hruaitu hna nih thazaang la ve sehlaw pulrai in a damnak kong hna zong kan sinah tette khannak hmang ve seh ti khi an duhnak si lai ti ka zumh. Caan an va ka pek ve caah hin kai lawm tuk hringhran le kan hnu zarh politian ka min ka van hmuh bak khan cun ka nun zia ai thleng. Ka daithlan tawnmi kha ka van i ralring deuh. Bible ca zong ka zoh deuh, thla zong ka cam deuh. Zeicah kan ti si ahcun cucu a herh bakmi a si. Jesuh nih lamkaltu a thim hna ah khan a thim hlan hna nak hin an tuahsernak ai dang tuk. Rian thiah kan si rawh hnu hnu ahcun kan i thlen a hau timi te khi van chim ta ka duh le. Asinain ka sining nan theih dih. Bible ka duh tuk ve ṭung, ka duh hi a fak ṭung, ka sining a tlinh ṭung lo i ka si a vang tawn. Cucaah cun Bible cacang kha tam nawnpi ka van rel te lai i ralkap meh chumh phun in ka duhnak paoh kha ka lak la ka paih la, ka duhnak paoh ka lak la ka paih la le nanmah tu nih khan a phi kha rak ka chuah te u timi te kha ka van chim duh ta. Bible ca kan rel hlan ah ka chim duh dingmi cu atu lio kan vawlei kan khua caan minung hna kan sining ah hin Pathian bia hi a tak in i tlaih i Pathian bia hi a tak in i nunpi i Pathian bia hi a tak in hman a hau cang ti kha kan tlangtar bantuk si te lai i ka duhmi paoh ka chim lai i a tlang ka kawmnak ah dingah cun Rom Rom 8:35 si rua ka ti. Rom 8:35 te kha tlangkawmnak ah ka hman te lai timi te kha ka van chim duh ta hna. Lungsau tein ṭhu hna usih. Caan sunglawi a si caah ka duh a fak ve tawn i a tawi khawh chung tawi cu hman cu kai zuam lai. Sinain nihin cu Pathian thangṭhatnak nih a si ti caan pek kan hman ko caah hin kan lung chungah i hnawhnak khi um tuk hlah seh. Lungthin chungah hnawh sare tuk in rian kan ṭuan le thil kan ti ahcun a tlam a tling lo. A tlam a tling bal lo. Cucaah lungsau te khin um ko seh law kan lung a sau ruangah khan thawngṭha chim kha a sau lai tinak si lo. Kan lungthin kha dai seh ti khi ka duhnak a si. Cucaah cun Baibal ca kha tam nawn tein ka van rel lai i duhsah tein van chim kha kai zuam lai. Ka dang he a car tawn, hrom-hrat lo kan ti cu. Cucaah cun a karlak ah ti hna van din tete hna khauh caan kha um te lai ku thiam timi kha ka van chim duh ta. A pakhatnak ah Johan dal khatnak caang khatnak te ka van rel lai. Johan thawngṭha dal khat caang khatnak. Vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hramthawk tein bia cu Pathian he cun an um ṭi. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Pathian nih van le vawlei a ser ahhin a bia loin a sermi thil zeihmanh a um lo tiah ka Johan thawngṭha dal khat cang khatnak ah a kan cawnpiak. Cu khawh cun Mathai dal 20 a dal li 35 nak te kha. Van le vawlei hi van le vawlei cu an rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo. Jeim dal khat caang 20 le caang hnihnak. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbiatling chungah ṭha tein aa bihmi aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh lo tein a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah a tuahnak ah lawmhnak a pek. Ka hngak ko rih u law. Hebru dal li caang 12. Hebru dal li caang 12. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nak in har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu i kan relmi vialte cu Pathian bia a si. Cu Pathian bia cu khoika dah um kan ti si cu hi Baibal ah hin um dih. Pathian cu khuazeika hmanh ah a um lo i a bia a um. A bia cu khuazeika hmanh a um lo i Pathian a um. Cu Pathian le a bia cu khoika thla um kan ti hi Baibal ah hin a um. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi bia ah hin Pathian a um i hi bia in Jesuh Khrih a um i hi bia hin tho ṭhanmi Thiang Thlarau a um. Cucaah Pathian ṭhawnnak vialte ka han um i Jesuh Khrih rianṭuannak vial thil ti khawhnak vialte kha an um i Thiang Thlarau rianṭuannak le lamhruai umpinak vialte zong kaan um dih. Khualeng ah a um lo. Cucaah zumtu hna nih kan nunnak ah Pathian rian kan ṭuannak ah kan zumhnak ah kan thangṭhatnak ah hi Baibal kan hman lo in Pathian rian kan ṭuanmi cu a tlam a tling lai lo. Hi Baibal tel loin thawngṭha kan chimmi cu a tlamtling lai lo. Hi Baibal tel loin Khrihfabu kan dirpimi cu a tlamtling lai lo. Zeicah kan ti si ahcun a bia loin sermi thil zeihmanh a um lo a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bia cu a sermi van le vawlei a rawk zongah zeitik hmanh ah a rawk lai lo a ti. Cu bia cu vainam kap hi na harnak in a har deuh. Minung hliar le cang thlik le thluak an i tonnak tiang zong hlanglak a cheu i Minung lungthin le ruahnak le fimnak le thiamnak vialte zong a hngalh dih. Van perh deuh cu a purh khawh dih ti kha si. Cucaah hi Baibal hi kan Khrihfabu nih a tak in i tlaih cang u sih, a tak in zum i nunpi cang u sih law a tak in hmang cang hna u sih timi te hi van chim ta ka duhmi a si. Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu ta hin a um. Pumpak in inn in khuazeika kan umnak cio paoh ah thawngṭha kan theihmi YouTube thawngṭha kan theihmi vialte zong kan um dih. Khualeng ta lak awk um lo. Thlacam thiamthiam hna, hlasak thiamthiam hna an sak hnawh chanmi zong kan um dih. Khualeng ta lak awk ṭha lo, kan um dih. Kan Khrihfabu member thongkhat dengmang a simi hna pumkhat ah kan sertu, dawtnak hi a kan situ, hmunkhat te ah kan umpitu, lamkhat te kan hrawntertu. Kan hawinu kan hawipa ca mitthli a kan tlaktertu, kut a kan samhtertu, hmurka thlum a kan neihtertu cu lenglei cauk a si lo, hika lawng te a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan Khrihfabu nih thonghnih le kum 20 le kum khat kar kan hlannak chung le kan nun chung vialte ah hi Baibal hi fek tein i tlaih hna u sih law fek te zum u sih law fek te kai kan nunnak chia u sih law hi Baibal hi hriamnam ṭha bik ah hmang ko hna u sih ti van chim ta ka duh. A pakhatnak ah Pathian nih a bia in a sermi Van le vawlei kha a ser. A bia in van le vawlei kha a ser i muisam zong a ngei lo a ti. Pungsan zong a ngei lo a ti. Rili pi khan a khat i muihnak in cuka muihnak nih a khuh te. Sihmanhsehlaw Pathian ṭhawnnak kha cu a muihnak chungah cun ai chok a ti. Ai chok. Nihin ni ah nangmah le keimah kan nu le chung kan chuah tikah khan minung muisam cu kan keng, pungsan cu kan ngei na tein Pathian nih a duhmi cu kan lungthin chungah pungsan a ngei kho rih lo. Nausem chuak kami lungthin chungah pungsan muisam um kho rih lo. Sinatein Pathian nih a kan dawt a kan umpi i kan van ṭhang deuh, kan van ṭhang deuh, kan chungah rihma te a van ser, a van ser, a van ṭhen ni chiar ṭha thleidan khawhnak a van kan pek tikah pamh a ṭha lo, mi vuak a ṭha lo ti bantuk tete hna kan van theih khawhnak khi pungsan a ngei lomi cu Pathian ṭhawnnak ai chok. Ai chawh lengmang tikah zei thlau um kan ti si ahcun ceunak um seh a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pungsa zong a ngei lomi, muisam zong a ngei lomi, muihnak nih a khuh depdup ko mi ah khan ceunak um seh ti bia van ti tikah ceunak a um. Cu ceunak cu chun tiah min a sak. Muihnak kha zan tiah a sak. Cu lawng si rih maw, si rih hlah. Rili pi nih a khuh komi kha a bia in rihma a van ṭhen. Ti kha a pumh, tlang kha hung chuak. Ti a dang tein chiah hna, van a dang tein chiah, vawlei a dang tein chiah. Cu hnu lawnglawng ah cun vawlei thil he a kan ser. Ka chim duh bikmi cu Pathian bia nih hin tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo. Pathian bia nih hin ser khawh lomi zeihmanh a ngei lo. Cucaah cun Pathian bia he fek tein i tlaih sih, i nunpi sih, hmang ve ko hna usih timi hi ka van chim duh hmasatnak a si. Cu khawh cun Bible caang ka van chim lo kha Genesis pakhat hrawng mu pakhat Genesis pakhat 26 27 ah minung kha van ser ṭhan Evi le Adam. A ser hna, a bia in a ser hna i an umnak ding caah Eden dum kha a serpiak hna, thil ṭha ṭha a tuahpiak hna. Kha thil ṭha ṭha a tuahpiakmi hna eidin vialte nih khan Pathian le Evi te kha a tlaihter hna lo. a tlaihtertu taktak cu nunnak thingkung. Hi ei hlah u a timi an ei lonak te kha Pathian an pehtlaihnak a si. Asinain Pathian nih bia a kamh tami hna kha kaltak riangmang in miṭhalo pa nih a hung chimhmi hna bia kha an cohlan an i nunpi caah fiang ko lo maw? Hi Baibal hi i nunpi lo in i tlaih lo in hmang lo in lenglei a rami Satan rianṭuannak bia tu kha an i tlaih i fekṭhup an i tlaih an i nunpi an hman caah khualeng ah chuah i chiatserh kha an si. Nihin ni ah kannih vialte zong thei usih ti ka duhmi cu Pathian nih a kan dawt tuk ko, thluachuah a kan pek ko, damnak a kan pek ko, a kan hmuhter ko, kan chungkhar a tluang ko, kan Khrihfabu a ṭha ko hme cu. Kan ti lio caan ah hin aw, a bia lo ning in kan nun sual a si a si ahcun chuah kan si ko lai. Hlawt kan si ve ko lai. Cucaah a bia hi fa ṭha tein hmang ko hna usih timi te zong kha ka van chim duh ta. Pathian nih a bia zeidah tuah khawh rih? Exodus 14 ah lungpi cung in ti thiang a chuahter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Moses hmang in a tuah kha. Israel mi hna ramcar chung an vaih tihal rawl ṭam an um lio ah Israel mi kha an phun an zai, Pathian sin zong an phun an zai, Moses sin zong an phun an zai na tein Pathian nih Moses va kal nangmah le na mi hna ka thlah hna ti va kawl u cuka ahcun cuticun na tuah lai. Ti bia a chimhmi kha Moses nih ṭha tein a kal i lungpi an va hmuhmi khan a ṭhiangṭhunh in Pathian bia in lungpi kha a sawh ti thiang a chuak. Pathian bia nih zeitluk in thla rian a ṭuan khawh. Nihin ni ah nang le kei zong hi aw lung bantuk a hakmi lungthin zong ngei ko usih. Zeihmanh a thei kho lo bia hngal kho lomi lungpuamnak zong ngei ko usih. Mui depduppi zong um ko usih. Pathian bia in thawngṭha kan chimtu hna, a kan cawnpiaktu hna bia kan ngaih i kan i nunpi a si ahcun aw kan chungin Thiang Thlarau rianṭuannak a chuak kho. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan Khrihfabu caah mi ṭhahnem dawh kan si khawh cu. Dam lo ca ṭhahnem kan si kho hi aw. Innpa chakthlang caah hnem khotu kan si hi aw. Pathian bia nih cun a chung zong a kua lomi, sobul zong a den khawh lomi chung in Moses thiangthunh nih tithiang a chuah khawh. Kan Pathian min thangṭhat ṭhan ko seh. Kum 27 zu a rak dingmi pa Jeremiah ngan pariat chung i chairman a van relmi Bible ca te kha van i zuangmi vaca le Lai phadit le ṭhuro hna nih anmah le an kai caan te an hngalh sihmanhsehlaw ka mi hna nih ka phung an hngal lo. Zeitindah kannih cu kan fim an ti khawh? Judah mi hna sinah Pathian nih profet Jeremiah ka chimh a ti. Kha bak kha ka zurit bu in Pathian lei ah a ka mertu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kai fahsak tuk i fahsak hna usih. Kan pawngkam ah zu te le va te a tluk lomi minung khi maw kan si? Zu te le va te nih Pathian nawlbia an theih an zulh ko ṭung ziah keimah pa hi fa pahnih le pathum a ngeimi nih cucu ka neih lo ka ti la kai fah sak tuk hringhran le sangau khuatlang ah voi tampi tette ka khan cang kha ka zurit lung bak in Pathian le kai mer. Nihin ni ah cun zu tama timi kha Khrih thawngṭha a aupitu ka si ve. Lungtluk em em cun ka rak hak lo. Pathian nih ka rak ulh peng ko. Pumh hi ka hrelh bal lo. Thawngṭha ngaih hi nuam ka ti. Asinain zu ka dinmi i khan thlarau he pehtlaihnak kha a ka lengmang. Cu chung in ka fale caah cun thlarau ti thiang a chuahnak lungpi si ve ko. Cucu biakinn chung a phanmi zong si seh, lenglei in a kal zohmi vialte zong si ko u sih. Lungpi chungin tithiang a chuahter khotu Pathian bia kan i tlaih a si si ahcun nang le kei zong pumpak kan caah chungkhar caah Khrihfabu caah ṭhahnem santlaimi kan si kho ve ko timi te zong kha ka van chim duh ta. Number 21 caang li caang kua khan Moses nih dar rul a tarnak kong kan hmuh rih. Israel mi hna caah Pathian nih Moses hmang in a thimmi hna Israel mi a dawt tukmi hna Egypt saltannak chung i an tuar an temmi kha a celh ti lo tikah Moses kha a fial ko. Faro siangpahrang lungput sining Baibal ai rel dih kan hngalh dih. Sinain Moses kha cu sal vialte chuah ding khan a fial. A va chuah reng hna. A va chuah hna i Kanaan lei hoih an kal cuahmah lio ah khan an phui an zai. An phun an zai. He Moses kha an hran hnawh, Pathian kha an hran hnawh tikah Pathian a thin a hang. Pathian a thin a hang. Moses Pathian a thin a hang i Israel mi hna kha rul a thlah hnawh hna i rul nih a cukmi paoh kha an thi thluahmah, an thi thluahmah. Sinain ka van chim duhnak zawn te cu Moses sinah khan Israel mi an ra i nangmah sin le Pathian sinah kan palh cang tiah ngaichihnak bia zaangfah nawlnak a hung chim tikah Moses nih thla a cam. Moses thla kan campiak ko an ti. Moses nih thla a cam i Moses thlacamnak thawngin Pathian nih a si ahcun Moses darul kha ser law tungah khan thlai. Cu a zohmi paoh nih rul cukmi paoh nih khan dam an dam lai, an nung lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian bia in Moses nih rian a ṭuanmi a si. Pathian nih a bia in rul a thlah hnawh hna na tein amah a bia bochan in Moses nih thla a cam ṭhan tikah cun a damter viar ṭhan hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian a tei khotu cu a bia lawng a si. Jesuh Khrih lungtong khotu cu a bia lawng a si. Thiang Thlarau rian ṭuannak man khawhnak ding caah cu a bia lawng a si. Nihin ni ah pulrai zeitluk mifim hna zong an doh kho ti lo hi. An doh kho ti lo kan caan a chia tuk cang. Vawlei pumpi kan zoh tik kan ni kan caan a chia tuk cang. Caan ṭha kan ngeih lio te ah hin hi a bia hmang ko hna u si. Hi a bia cu Pathian thinhunnak a letter khotu a si, a ṭhulhter khotu a si, a ser cangmi thil a riamhter ṭhan khotu a si. Kan Khrihfabu ah chungkhar ah pumpak in kan lungthin chungah Pathian dantatnak a si ko lai ti zong kan ruah sual men lai. Kanmah nih thil ṭhalo kan tuah ruangah kan tonmi khi Satan rianṭuannak hna kan puh tawn a si lo. A zei bantuk a si hmanh ah pumpak in chungkhar in Khrihfabu ah lungretheihnak ngaihchiatnak kan ton i a hi cu a si kho bal lai lo kan timi zong hi Pathian bia kan hman i thla kan cam i kan lung kan ṭhulh ahcun a si kho ko. Pathian nih a tuah kho lomi um lo. Pathian lung a letter khotu cu a bia lawng lawng a si ti hi thei hna usih ti kha ka van duh fawn. Cun Jonah kong tlawmpal van chim ka duh rih. A ngan pathum ah a si. Jonah sin zong ah khan Pathian bia ai lang ṭhan i Jonah Nineveh khua va kal law ka bia he va chim. Ngaihchihnak nun in thla an cam lo a si si ahcun an ram ka rawk lai. Jonah ka Pathian nih bia a chimh i a voikhatnak ah a bia ning i a kal lo caah zeidah a ton? Harnak a tong. Ngapi papi chung tiang zong a phan. Sinain ngapi papi chung rili kam in Pathian kha auh ṭhan i Pathian nih khoika thlah chiah ṭhan? Nih a innchungkhar kha sin a phanhter ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu hnuah Jonah nih ai thawh ṭhan i Nineveh khuapi ah kal tikah TV video an hei hlonhmi ka zoh ve tawn i a chimmi kha zei pipa si lo tlang au thaizing tlang rian um lai ti tlang au sawh bantuk kha si ko. Sinain Pathian bia a si. Baibal in a chim, Pathian bia in a chim tikah Nineveh khuapi vialte an siangpahrang thawk in ngaichihnak in buri an khuh i thla an cam tikah zeitindah Pathian nih a tuah ṭhan? Ka hrawk lai, ka khangh lai a timi kha a bia hmang in Jonah sin in a luatter ṭhan hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah nang le kei zong hi aw a bia fekte kan i tlaih i a bia kan nun a bia kan hman a si si ahcun aw kan lungretheihnak vialte Pathian nih a damter ṭhan ko lai. Kan ngaihchiatnak vialte lawmhnak a kan pek ṭhan ko lai. Zeicah kan ti Pathian cu a bia a pei nun cu a bia hman hi pei a duh tuk cu. A bia hmang lo in thangṭhat hi ai lawm lem lai lo. A bia hngal lem lo in thlacam hi ai lawm lem lai lo. Zeicah Pathian cu a bia lawng ah a nung. Khualeng bia a nung lo. Minung hna kan bia sawsawh a nung lo, amah bia lawng a nungmi a si caah. Te cu van chim ta ka duh. Cu lawng si rih lo. Vawlei sualnak vialte kalpitu ding in Thiang Thlarau fa a kan pek lai te ah khan vawlei ah Pathian nih bia a van thlah hmasa. Direct in rian a van ṭuan lo. Direct in Fapa Jesuh Khrih kha van thlah lo. A vancungmi Gabriel hmang in khoika dah bia a thlah? Mary sinah bia a chimter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mary sinah va kal. A chimh ning tein Gabriel nih Mary sin thlah bia chimh tikah cu bia cu Mary nih Pathian bia, Thiang Thlarau bia a si a ti. A cohlan ruangah dah kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a ratnak a si cu. Mary nih rak cohlang hlah selaw zeitindah Pathian nih khan rian a ṭuan hnga? Nihin ni ah nang le kei zong Thiang Thlarau rian ṭuannak ka chung nung ve seh. Jesuh Khrih he i pehtlai ve sih, nung ti sih, thi ti sih. Pathian ṭhawnnak kan cungah tlung ve seh ti kan duh a si si ahcun Pathian bia kan cohlan hmasa a hau. Pathian bia kan i khumh hmasa a hau. Pathian bia a cohlang ai khumh hmasa mi paoh nih cun an lungthin an ṭhumh. Anmah le anmah kha an uk ti lo, an uktu si ahcun an uktu cu Pathian kha a si cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mary cungah hin lunglawmhnak bia a chim ding kan si hi. Mary nih Pathian bia a rak cohlan i si ko seh. Kei cu atu thok bawi pasal nu ka si ko a timi ruangah nang le kei khamh kan si hi. Pathian bia dawh a rak cohlan cu. Pathian bia dawh a hman cu. Cucaah nang le kei zong Mary tluk kan si ve ko lai. Hruaitu te hna nih a kan cawnpiakmi, kan pastor te hna nih a kan chimhmi thawngṭha, evangelist nih a kan chimhmi Pathian bia thawngṭha, vanmi hmang a van thlahmi hna an si ti hi lungput pu si. Cawnpiaktu ṭhaṭha hna nih a kan cawnpiakmi hi Pathian nih Moses hmang a kan cawnpiak ti bantuk khi lamkaltu hna hmang a kan cawnpiak timi nunnak hi ngei sih law thawngṭha hi cohlang ko hna usih. I tlaih ko hna usih, i nunpi ko hna usih, hmang ve hna usih. Jesuh nih zeidah a tuah? Pa rian a ṭuan lai a voikhatnak tiah ramcar an i 40 le zan 40 Pathian nih Satan kut cung a chiah kha. Satan nih a van tukforh tikah khan Pathian fapa ka si kal ko a ti maw? Ti hlah. Zeizong vialte tuah khotu ka si Satan kal ko a ṭhawl maw? Ṭhawl hlah. A donghnak bik a teinak cu Pathian bia si kha. Bible in dawh a tei kha Satan kha. Thlanmual ah thur thlarau nih a luhhnawhmi hna, minung hawi le minung hawi zong nih an ṭihmi hna, an pal ngam lomi hna, khuachia a chuahtu kha Jesuh nih amah bia an chuah hna lo, Pathian bia in a chuah hna. Bible in a chuah hna. Nihin ni ah zu ka ding ko, ka sual tuk ko, mi hmai zong ka chuak ngam lo, zeihmanh ka si lo kan ti lio zong ah hin aw mah te hmang ko usih. Mah te nih a ṭhawl dih ee. A ṭhawl dih, a thianh dih. Mi hawi zong ah a kan ser ko lai. Kan hawinu kan hawipa mi ṭha a kan ser ve ko lai hi aw. Thlanmual ah khuavang tuahmi pa a chuah i a khuavang a chuak i Jesuh Khrih a zulh cawh kha kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu Pathian bia cu nihin ni thawk hin i tlaih ko hna usih. Hmang ve ko hna usih. Pathian bia thei ko nain a tuah ṭung lomi cu mah le mah an i hlen a si. Pathian bia nih van le vawlei a ser. Zeizong vialte a kan ser. Minung zong a kan ser. Mithi zong a thawhter khawh ti kan thei ko nain kan hman lo i ka theih za ko cu ah ani a chimmi kha za ko cu ti cu nanmah le nanmah nan i hlen a si ti. I hleng hna hlah usih. A tak hmang hna usih. Atu lio zawtnak le fahnak thih tawngpang kan theihmi zawtnak thar a ra hei ti bantuk i thimnak kong kan lung a buaimi vialte zong hi hi nih hin a tei khawh dih. Hi nih hin a thenh khawh dih. Cucaah Pathian bia hi fek tein i tlaih hna usih law zum ko hna usih. Pathian bia in Jesuh Khrih in a tuah khawhmi cu mithi a thawhter, thihnak a tei. Thihnak a tei, mithi a tawhter, mitcaw khua hmuhter, zawtnak vialte a damter dih khawh. Khuaruahhar thil tampi a tuah. Cucu Johan 15 panga si rua ka ti. Oh, Johan 15 panga ah. Misur ruang cu keimah ka si. A nge cu nannih nan si. Misur nge cu a ruang ai peh lo cu thei a tlai kho lo. Zeicah kan ti si ahcun ahohmanh ka chung i a um i a chung i ka um ahcun thei tampi a tlai lai. Zeicah kan ti si ahcun keimah lo in nan tuah khawhmi thil zeihmanh a um lo ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh bak nih ti hi. Keimah nih ni pe lo cu thil nan tlai kho lo ti. Kan hleh hna lai i meiphu kan khangh ko hna lai ti si ko. Zumtu kan si kan ti i Khrih thihnak le thawhṭhannak kan zum kan ti. Thangṭhatnak hla kan sa, thla kan cam, Bible kan rel, tette kan khang. Cu bu ah Jesuh peh lo khawh a si. Hmurka lawnglawng nih tuah khawh a si cu ka tuah khawh ve. Asinain hi Bible le biatak te ka nun hnu ah cun kha vialte kha ka mitthlam ka soi ah khin fih an nung tuk. Fih an nung tuk. Cucaah Pathian bia lo zeihmanh tuah khawh a si lo. Keimah loin zeihmanh nan tuah khawhmi thil um lo. Ahohmanh ka chung a um i kei zong a chung ko ah cun thei tampi a tlai lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A fiang tuk ko hme cu aw. Cuti a si ko mi cu na cabuai cung ai hung ve ko khah. Ka cabuai cung ai hung ve ko hi. Nai put ve ko kha kai put ve ko hi hmang ko hna usih. Hruaitu hna nih kan Khrihfabu caah thei kan tlai khawh nakhnga hi hmang ko u. Member vialte hna nih kan Khrihfabu ca chungkhar caah kan hruaitu hna caah kan pastor te caah thla kan cammi thei kan tlai khawh nakhnga Bible hmang ko usih. Bible lo in hman awk ta zeihmanh um lo. Kan president bia nih kan Khrihfabu hruai kho lo. Kan president te bia nih kan lung a kan thleng kho lo. Lungkhat te kan chia kho lo. Thil ṭha kan hmuhter kho lo. Ngaihchiatnak kan ton piak caan ah dawtnak a kan serpiak kho lo. Cu vialte a kan tuahter khotu cu kan Pathian bia lawng a si. Ka hin Pathian a um, Jesuh a um, Thiang Thlarau a um. Nang le kei zong hika kan nun khawhnak hnga ding caah hin fek tein i tlaih i i nunpi in biatak tein hmang ko hna usih ti zong kha ka van chim duh fawn. Pathian bia hi zeitindah hman a herh timi tahchunhnak hi tlawmte ka van chim ta rih lai. Thlantlang kan um lio ah kan khua pa tarpa le salen pa tarpa mangkhawng a hrawm an tuah. Khi Bubaral tlangliam lei ah khin vang si le tunawng lei ah. An dam lo i nihnih ni thum hrawng kha mangkhawng an veng kho ti lo. Kan khua pa nih khan salen pa ai thawh i an min van chim tak ṭha lo le mu. Kha nang thaizing ah mangkhawng veng cang an tlol viar la nihnih na thum ven lo kan um cang hi a ti. Salen pa nih ah kan ing pei ti cu keimah lawng ka kal ngam la a ti. Kan khua pa nih khan na ning a ṭih ah hi meithal ai tung ko cu te meithal vai put le va kal la si ko cu te a ti. Salen pa nih na molh ah meithal maw ning ti se keimah ka ning ti ko cu a ti. Meithal maw ning ti se keimah pe ka ning ti ko cu. Minung hna nih vawlei cung ah hriamnam ṭha bik kan ngeihmi cu meithal a si. Meithal nih tuah khawh lomi a ngei lo. Hman ahcun cakei zong a kah khawh, vom zong a kah khawh, sehmang sahrang vialte zong a kah khawh hna. Meithal kan i put ahcun mui lak zong kan kal ngam, kan ral a ṭha. Sinain salen pa cu a ningṭi a phen lo. Meithal a si, zei paoh kah khawhnak, a thah khawh hna ti cu a theih. Sinain a hman ngam lo caah a ningṭi a phen lo. Pathian bia cu kap nih har vai hang nak a har deuh. Minung thlik le thluak an i tonnak tiang zong hlanglak a cheu khawh. Minung lungthin le ruahnak zong a hngal dih. Kan ti ko nain kan hman lo ahcun kan ningṭi kan phen lai lo. Zawtnak hrik thar a chuak ti kan theihmi ah kan thin a phang peng ko lai. Hi kan hman ahcun Pathian a khan te ko lai. Kan hna ngam ko lai. Bible hi a tak an hmang ko a si. Bible nih tuah khawh lomi a ngei lo hi. Mithi thawhter hi, khuachia ṭhawl khawh hi, zawtnak vialte a damter khawh hi, rili sen a cheu khawh hi, a dilter khawh hi. Darul hmangin mi a damter a nunter hi. Lungpi chungin tithiang a chuahter hi. Israel mi hna caah mana changreu zong a thlak mimte zong a thlatu Pathian bia kan hman a si si ahcun aw kan hna ngam ko lai dok aw hmang ko hna usih rel ko hna usih pom ko hna usih zum ko hna usih Pathian cu thlarau a si caah biatu hna nih thlarau le biatak an biak awk a si hi si ko hi kan hman ah ek ko ka dang a lak hau lo food stamp zong a lak hau lo A kan bawmhmi phaisa khakha um kho lo. Hihi si ko. Nihin ni a virus kan dam khawhnak hnga ding caah Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah fapa ngeihchun te a kan pek. Cu caah mah a zummi cu an nung lai. Cu ka han pem ko cu aw. Ka dang um lo mi cu kan um ko. Ramlak rul ta zomi damnak an hmuh bang Bawi Jesuh kha zungzal nunnak caah kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Bawi Jesuh zoh kan duh cun kan zoh ko a si. Bawi Jesuh kan zumh khawhnak hnga ding hmang ko a si. Thiang Thlarau rianṭuannak kan hmuh khawhnak hnga ding caah hi hmang ko a si. A dang zei a hau. A dang zei hmanh a hau lo. Kan khua pa pakhat kong ka van chim rih la. Ka ngaithiam mu a sau ahcun. Nawnte kan ti. Kan i kom taktak. Nupi a rak ngeih hlan ah zan thlapa var ah kan i chok tawn le jingkal bel jingkal bel timi kha Ngakchia thlu pa thlu lo in a sullam zong nei lem lo khan sak rak lam kan hmang tawn le kan khuamual lai tlang kan timi lei phit lak ah khan a lung ji ching te he jingkal bel jingkal bel tla rak i chaih tawn le he kan rak ni tawn. Cu pa cu meithal a duh tuk tung le a pu a ngam lo. Kum khat cu khuapi te khan hnawh ai ti le vei khi kan rak huam ngai thau ah. Meithal kha an i cawk thluahmah le meithal cawk kha lungthin um tuk ve le puah ceh khi midang ta zathum zali hrawng a rak si lio zakuan rak a cawk. A ṭha taktak kan rak lawmhpi. Sinain biaktin zing pa ka ti hawi ka ti a ka chimh dih ma cu. Meithal an na cawk lulhmalh ka duh tuk ve le ka van i cawk la ka van in tlunpi bak in ka lungre thei colh a ti. Ziah puah pei hauh la cu ti ka puah ngam ṭung lo ti. Lo kal ah put a hau lai ramtang kal ah put a hau ṭung la le meithal cu put dai si ti ka hngalh ve ṭung le kai put ṭung la le sa ka hmuh ahcun va puah pei hauh la cu ka puah ngam ṭung lo. Ka lungre thei taktak a ti. Voikhat cu rawsam a kal. Rawsam a kal ai put. A lang in lampawng ah cholbur tang te sakhi kha a rak i hngilh ti. Elo belo si ka ti ti. Ka kha hau ding si cang la ka thu la khup cung chuan in ka ngiat pang la ka puah ngam ti lo la ka angki la ka bawng mi zong a ciar dih cang ti. A thlan kha. Puah ngam lo sakhi kha la ai hngilh vawn ka lungre thei tuk ka thum kai din le ngiat ne re ning ka tla kai ngiat la tho sal kal se ti kha ka duh ti a kal hlei lo ka thin kha hang tuk ti sinain ane hnu ah cu ka rim te thei la a tho la kal ti le ka thaw fak pin ka chuah le ka hna ngam tuk ti ka hong tlung le thaizing ka meithal ka zuar colh ti. A fiang ngai ko lo ma? Meithal cu sakahnak ah a si. Hawi in an i cawk ve, i cawk ve. Ramlak ah i put ve, put ve ko. Pakhat pa nih cun vom a va kahnak i a hnih hna a zuar. Asinain anih nih sakhi zong a kap ngam lo, puah ngam ti lo. A caah thilrit kha rak si. Thilrit chuahtu kha si le sa a hmuh thaizing ah a meithal a zuar. Ka hna thiang tuk a ti. Baibal Pathian bia zawtnak vialte tuah damter khotu zeizong vialte tuah khotu Pathian bia kan hman lo ahcun thilrit zaling kan i bei zongah biakinn chung kan phanh i kan keu lo i zal kan i bei pi cun liangfak za dawh si cu liangfak za si hmang ko si hmang ko si zumtu hna kan hriamnam ṭha bik cu hi a si. Biathlam chungah kei cu hramthawknak zong ka si, donghnak zong ka si. Hi kan hramthawknak kan donghnak si ko lai. Pathian nih van le vawlei ser hramthawknak Evi le Adam a sernak hramthawknak a si i Jesuh Khrih vailamtahnak cungah a thihnak zong kha Pathian bia hi ṭhiamṭhiam a si, a dang um lo. Cucaah u le nau hna zumtu hna Kan caan caan chia si cang hi caan ṭha kan ngeih lio te hin Pathian bia hi hmang ko hna u sih. Pathian bia hmang ko hna u sih. Hnangam lungdai tein kan um ko lai. Hnangam lungdai tein kan um ko lai timi te kha ka van chim duh ta. A tlangkawmnak ding caah Sau nawn te ka van rel lai. Pathian bia a thei i ai nunpi i a tak in a hmang i hi Bible ca Bible catham biakam thar zong ah a rel a nuam bikmi pawl cakuat hi ka duh tuk hringhran. Ka duh tuk hringhran i Kei cu ka thih zongah ka nun zongah ka pum hrimhrim i Pathian sunparnak caah hman hi ka duh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zei ruang ah dah Paul nih cutluk a ngamh? Pathian bia ai fiang tuk. Pathian rianṭuannak ai fiang tuk. Jesuh Khrih rianṭuannak a fiang tuk. Thiang Thlarau umpi lamhruainak a fian tuk caah ka thih zongah ka nun zongah ka pum hrimhrim i Pathian upat sunpar peknak ah hman ka duh ti. Cucu ka duh tuk ve mi atu ka thlazat thla kai cam net mi si ve. Ka nupi caah ka fale caah zeihmanh ka ṭhathnem lo zong ah Pathian caah cu ka nunnak kai pe peng ve tu hi. Zawnh hau ka si lem lo ahcun ka thangṭhat peng lai. Biakinn ka rat khawh lo zongah keimah tein zapei ai beng i ka laam ko lai. Cucu thla kai cam ve mi si. Ka duh tuk hringhran ve mi si. Zeica kan ti si ahcun Pathian bia a thei ko nain a tuah ṭung lomi cu mah le mah ai hlengmi a si. Pathian bia cu a tuah hrimhrim in tuah kha kan fialmi kha a si caah ka van rel ta lai Rom pariat 35. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, rawlṭamnak nih maw, paamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, thihnak nih maw, zeital nih a kan ṭhen kho hnga maw? Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung i a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Zeicahtiah a kan dawtnak he cun zeihmanh a kan ṭhen kho lo ti kha fiang tein ka hngalh. Thihnak nih siseh, nunnak nih siseh, vancung a ummi vanmi nih si hna seh, uktu le ṭhawn ṭhawnnak nih si hna seh, atu caan atu caan nih siseh, hmailei caan nih siseh, cunglei vawlei nih siseh tanglei vawlei nih hin siseh a kan ṭhen kho lai lo. Kan Bawipa Khrih Jesuh thawngin kan ta a simi Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ding cu sermi thil dihlak ah hin zeihmanh a um lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A bia na sermi hna thil vialte hi thil dang nih ṭhen khawh kan ser lo. Amah a lawnglawng nih a duh le kan ṭhen lai. Amah a lawnglawng nih a kan ser lai. Cucaah cun zumtu le nau hawi dawt vialte hna, biakinn chung a phanmi si u sih, lenglei a rami a kan rak kan zohmi vialte nih si u sih. Atu lio kan vawleipi kan zoh tikah hin minung fimnak nih a tei khawh ti lomi zawtnak rai, vawlei si le ai le hriam le nam nih a doh khawh ti lomi zawtnak hrik, Nang le kei nih doh ve ding in kan pawng kan kam ah rel cawk lo an um ko lai. Kan hmu kho hna lo. A hmu khotu cu Pathian lawng a si. Sibawi te nih an hmu kho hna lo, santit te nih an hmu kho hna lo. Minung mit in hmu khawh a si lo. Cucaah cun thlarau mit lawnglawng hmu khawh a si caah hmu khotu kan Pathian sinah hin Lungthin tak tein thlacam u sih law, lungthin tak tein i pe u sih law, lungthin tak tein fim bu tein kan caan hi hmang ko hna u sih. Cu a tei khotu cu kan Bawipa Jesuh Khrih le Pa Pathian le Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng a si. Cu hna pathum an umnak cu ka hen a si. Pathian thinhunnak a letter khotu, a biakam a letter khotu cu amah bia lila lawng a si. Minung sinak nih a letter kho lo. Cucaah tu lio kan vairal kan pulrai, chungkhar kip nih kan ton lio siseh, pumpak in kan ton lio siseh, Khrihfabu kan lungretheihnak vialte siseh, kan miphun le kan ram lungretheihnak vialte siseh, Pathian bia hmang in Pathian sinah thlacam hna usih law Pathian bia hmang in miphun ca rianṭuan i silo Khrihfabu ca rianṭuan i si law Pathian bia hmang in chungkhar ah rianṭuan a si pumpak in kan nun caan hmang u sih law hi thil vialte a tei khotu hi Pathian bia lawnglawng a si caah hin kap nih harnak a har deuhmi Pathian bia si ti thei u sih. Minung lungthin le ruahnak vialte tei khotu Pathian bia si ti thei u sih. Mithi a thawhter khotu Pathian bia, khuachia thur thlarau vialte a ṭhawl khotu Pathian bia. Zeihmanh a tei khawh lomi Pathian bia nihin ni kan hman ve a si si ahcun pumpak kan lungthin chungah hnangamnak um lai i chungkhar ah hnangamnak um lai i Khrihfabu ah hnangamnak um lai i kan dihlak nunnak ah teinak um lai i zei bantuk thil kan ton hmanh ah hin hnangam lungdai tein kan um ko lai. Pathian bia in sermi kan si caah Pathian bia in nung ko hna usih law Pathian bia in a rian hi ṭuan usih law Pathian bia in miphun le ram ca rian ṭuan usih law Pathian bia in chungkhar ca rian ṭuan ko usih. Pathian bia in pumpak kan nunnak si ko seh. Pathian bia lawnglawng hi vawlei a tei khotu le a thenh khotu le hnangam daihnak lawmhnak a kan pe khotu a si caah hin Pathian bia hi a tak in i tlaih hna usih law Pathian bia a tak in zum usih law Pathian bia hi a tak in hmang ko hna usih timi te hi tuchun kan thawngṭha seh kan dihlak ca Bawipa nih a thangṭhat kan pek piak ko seh. Thawngṭha kan theihmi nih kan lung a kan lawmhter. Pathian bia kan Bible ca zeitluk sa cit zeitluk sa important timi thawngṭha kan theihmi kan zate ca thar in Bawipa nih chunak kan pek piak ko seh. Online ah kan pumpi tu siseh hika biakinn rak phami nan zate cung kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. I pum lo te hna Sunday ni i pum lo te hna a nuam ngai. Aho paoh kan i nuam ngai hna. Sihmanhsehlaw vawlei cungah nuamhnak nih zei pipa kha a chuahpi lo. Lunglawmhnak tu nih thil ṭha tu khi a chuahpi. Cucaah cun hmaizarh cu chungkhar pakhat ah lu bik cem nupa ta cu aho paoh pha kho ding kan sawm ko hna. Nuamhnak nih hin zeipi zeipa khi a chuahpi lo. Kan i nuamhmi nih hin thil ṭha khi a chuahpi lem lo. Cucaah cu a tlang thiang ah rak chuak ding in kan sawm ko hna. A tlang thiang nan chuah ahcun lunglawmhnak cu nan hmu hrimhrim lai. Cucaah cun nan zapi te hmaizarh ah lunglawm thanuam tein hika hmun ah rak phan ṭhan ding Jesuh Khrih min kan sawm hna. Tuchun tanglei in seh cunglei in seh caan a kan hmanpiaktu nan zate cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a thar in nan zapi te thluachuahnak pe ko hna seh. Atu cu kan caan dongh lei kan phan cang i hla 320 kha kan sa lai i kan donghnak ah Pi Certhlia Tial thlacamnak in kan caan kan donghter te hna lai. Vancung khua vai lam ta lam in ka her ti le lam dang a um lo. A ceumi kutka ka phan bal lai lo. Vailam ta lam zul lo ahcun vailam ta van lam a si. Vailam ta van lam a si. Keimah zulh awkah lunglawmhnak a si. Vailam ta van lam a si. Hi theimi lam kha keimah kal awkah hen khamtu a kal cangnak lam. A cung sannak khua kha ka kai ahcun Pathian he ka thlarau a um. Vailam ta van lam a si. Vailam ta van lam a si. Keimah zulh awkah lunglawmhnak a si. Vailam ta van lam a si. Hi vawlei cung in keimah ka kal cang lai, zeitik hmanh kir ti lo in. Ka inn ka kawl Bawipa nih ra a ti, khi innka in a kan hngak ko. Vailam ta van lam a si. Vailamtah vanlam a si. Keimah zulh awkah lunglawmhnak a si. Vailamtah vanlam a si. Thla kan cam hna lai. Zungzal in nifatin te kan nunnak lam a kan hruai i a kan zohkhenh a kan daw i a kan zaangfah zungzal tu ka biakmi ka Pathian Bawipa hram a thawk ah kan in hal bantuk in hram a thawk in a lai na dongh tiang daihnak hnangamnak he lam na kan hruai caah kan i lawm i ka Pa na min kan thangṭhat. Bawipa tuzing caan ah na fapa nih Bawipa kan chimhmi thawngṭha zong hi kan nunnak ah Bawipa na bia ah lawmzia a thiammi le kan nifatin te kan nunnak ah na bia in karhlang zia a thiammi fale kan si cio khawhnak lai kan nunnak ah nang nih hong kan cawnpiak ko ti na sinah thla kan cam. A dongh tiang nangmah nih daihnak hnangamnak hi lam na kan hruai caah kan i lawm. Atu cu inn ah kan lawi dih cang lai. Kan lawinak cio zong Bawipa nangmah nih daihnak hnangamnak hi lam kan hruai law inn zong dam lawm te kan phak cio khawhnak lai nangmah nih kan umpi ko. A ra laimi hmaizarh caan zongah hi bantuk tein nangmah an thangṭhat ṭhan khomi pumpak pakhat cio kan si khawhnak lai kan um kan kalnak cio le kan ṭuan kan hawlnak cio ah daihnak hnangamnak lawmhnak he lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Kan i lawm tuk chimun thihnak a tei tho ṭhan Jesuh na min lawng bochan kan hal kan biakmi kan Pathian.